Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bel kulesinin bakımına başlamadan önce, gerekli araçları hazırlayalım. İlk olarak, bir tornavida seti, antiltatik bileklik, hava püskürtme cihazı ve temizlik bezine ihtiyacımız var. Tornavidalar, genellikle Phillips başlı ve düz başlı olanlardan oluşur, bu yüzden her iki türü de bulundurmalısınız. Bakım işlemlerine geçmeden önce, bilgisayarınızı kapatın ve fişten çekin. Antiltatik bilekliği takarak, iç bileşenlere zarar vermemek için statik elektriği önlemiş olacaksınız. Şimdi bilgisayar kasasının kapağını açalım. Tornavida ile vidaları sökün ve kapağı nazikçe çıkarın. İçeri girdiğimizde, ilk olarak toz birikintilerini kontrol edin. Hava püskürtme cihazını kullanarak fanlar ve soğutma sistemleri üzerindeki tozları dikkatlice temizleyin. Toz birikintisi, bilgisayarın aşırı ısınmasına neden olabilir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Şimdi, bileşenleri kontrol etmeye geçelim. RAM modüllerini ve grafik kartını yerinden çıkarıp temizleyin. RAM'i çıkarırken, her iki tarafındaki klipsleri dikkatle açın. Kartın altındaki metal yüzeyleri nazikçe silin. Bağlantının daha sağlam olmasını sağlayacak. Tüm bileşenleri kontrol ettikten sonra, vidaları sıkı bir şekilde yerleştirin. Parçaların yerinde durmasını ve düzgün çalışmasını sağlar. Eğer tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Son olarak, bilgisayar kasasının kapağını tekrar takın. Vidaları sıkıca kapatmayı unutmayın. Kapatma işlemini yaptıktan sonra, bilgisayarınızı tekrar açın ve çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek, profesyonel teşhis hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Bu şekilde, sorununuzu hızlıca çözebiliriz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.